Ben mo pa? Ay!
Yeah.
dapat 18 lang. Okay, tayo po. Tine check. Cuarta.
Thank you.
Yeah!
vai. Ele parou essa camisa da vida. Vai, su! Cadê lá ali? Let's go!
Tadi, masih ada lagi, si kuat ini.
mano. Thank you.
Abraço muito a demais! Thank you.
peritro lá dentro.
fuerte. Gracias, Cristo. Séquensela. Ahora. ¡Ay! Un metro y 5 pisados.